Le spectacle que vous allez voir est une histoire vraie, ou presque. Je l'ai vécu, j'avais 11 ans, dans un petit village de l'Argonne, en bordure d'une voie ferrée, Paris, Metz, Berlin. Je vais vous la raconter en musique, dans l'opérette que voilà. Et en avant la musique! En tant que maire du village, j'ai l'honneur et l'avantage de recevoir là devant moi un couple de villageois qui ont envie de s'unir pour le meilleur et pour le pire. Acceptez-vous de prendre pour époux le grand dadais qui est devant vous? Ça. Monsieur, acceptez-vous de prendre pour femme cette jeune fille pleine de charme? Attention, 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 il est encore grand temps de dire non. Ah, ça pour sûr que je dis oui, j'ai mon zozio qui grossit entre ses cuisses à la nuit, où il pourra faire son cuicui. Je vous déclare unis par les liens du mariage. Je suis le moment de le marier, je suis tout émotionnée. Excusez-moi si je pleure, ce sont des larmes de bonheur. Mais où est donc mon mari? Il devrait être là aussi. Ah mais c'est vrai ça, où il est cet enfoiré-là? Pour boire un coup avec nous, pendant sa fille tire un coup. Je me suis pendu, je n'en pouvais plus de vivre en paix dans ces bleds pagaies. J'en ai eu marre, je largue les amarres. Le malheureux, il s'est pendu. Avant de se pendre, il aurait pu refaire le mur descendu à la dernière guerre par les obus. Oh, mon papa qui pendouille à la branche comme une andouille. Me faire ça le jour de mon mariage à son enfant, c'est un outrage. Ah là là, qu'est-ce qu'on se fait chier dans ce train triste à chier. On va au club, mais bien aller dans nos fort, que c'est le club et la mort. Dans le paysage, y'a que des pendus. Ça fout cafard, on n'en peut plus. On est les anciens combattants, y'a que nous qui sommes contents. Pendant la guerre, c'était le bon temps. Jamais l'ennui un seul instant. Normal qu'il se soit pendu. En temps de paix, on rigole plus. Achtung, Achtung, les Allemands par
le Tour France fait. Oh là là, qu'est-ce qu'on entend? Ça nous rappelle le bon temps. Je me présente, Adolf Hitler, qui est fureur, roi des rockeurs, du rire, du sang, de la musique, et de la danse à coups de fric, amateur de soirée rêve. Je vous préviens, cela je les crève, du grand Reich, le disque jockey. Je n'ai peur, je dirai ok. J'arrive avec mon groupe d'enfer pour s'éclater, faire la guerre. Y'a rien à guerre. Je suis pendu, j'ai pas bien entendu. C'est bien la guerre, j'espère. Dépendez-moi, je veux la faire. Il va y avoir des Maccabées, bien en chair et grassouillée. Je vais m'en mettre une ventrée, me refaire une bonne santé. Au club des rats morts, on n'y va plus. Chercher bronzé, ça n'existe plus. On va enfin faire la guerre, pouvoir s'envoyer en l'air. La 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 la. Prends le pas de combat, des soldats, des cris, des pleurs, des rires, curieux, bizarrement heureux, j'écarquillais mes yeux d'enfant. Chouette mes deux caleçons, deux spéciaux à double fond, et cela pour le cas où la pétoche fait faire caca. Mais aussi les chaussettes, parfumées à la nuisette. Tu sais que je transpire des pieds, ça peut déplaire à l'officier. Je me présente, je suis le maréchal, nous voilà. Y'en a marre des blablabla, on ne part pas pour un gala. Je sais qui m'a foutu ça. Allez, oust, bande de pieds plats, on nous attend au combat. Suivez le maréchal, nous voilà. Passe ton doigt, c'est un odeur. Je garde pour toi mon abricot. Adieu, adieu, mon Jaco. Ma belle petite femme adorée, cette alliance au doigt, je vais la garder. N'avons pas fait de nuit de noces. Je bande tellement que c'est atroce. Mettez-vous la bite au cul et qu'on en finisse. Mettez-vous la bite au cul. À mon commandement, suivez-moi. Je vais vous mettre dans le train, à coup de botte dans l'arrière-train. Dans le train, il y a mon garde-manger. Il y a plein de futurs Maccabées. Allez, en route pour la grande bouffe. Ma seule crainte, c'est que je m'étouffe. À la guerre comme à la guerre, on la gagne ou on la perd. Impératif. Faut la gagner, faut pas la perdre. Impératif. Toi le peureux qui vient toi, de servir l'espace à doigt. Le trouble tu l'as déjà. À la guerre. À la guerre comme à la guerre. Youpi, on fout tout par terre. Youpi. Ça fait de la place, ça donne de l'air. Profitons-en, c'est dur la guerre. Guerre de 100 ans ou guerre éclair.
on ne s'éclate que le temps d'une guerre. Bombe, obus, mitraille, le jeu de la cachette pour de vrai. Qu'est-ce qu'on se marrait avec mes petits copains. Boum boum, badaboum, boum boum. C'est l'attente énervante. Dans la tranchée, ça sent la fiente. Toi qui es grand, mets-toi devant. Qui s'est caché dans son froc? C'est du con ou c'est du schnock? Hé, toi qui es grand, mets-toi devant. Mais dis donc, pour qui tu me prends? À ma gauche, l'armée française. 35 combats, 35 défaites, dont 33 par KO. Une victoire, un nul. À ma droite, l'armée allemande. Invaincue jusqu'à ce jour. 36 combats, 36 victoires, dont 36 avant la limite. Attention, ça va commencer. Préparez-vous à vous étriper. Premier round. Major, on se fait des soucis, est-ce qu'on a tort? On a comme le pressentiment qu'on pèse pas lourd dans les Allemands. Si on prend la déculottée, dites-nous toute la vérité. Prenez le temps d'enfiler les baskets pour prendre la poudre d'escampette. Sang, bon sang, bon sang, c'est carrément un bain de sang. Mais je reste confiant à 100%. Soldats sont de vrais pur sang. Suivez-moi! J'ai perdu mes bras musclés et ta montre bracelet. J'ai perdu mes intestins pour chier Tintin. Ah ben j'ai perdu mes côtelettes. Tu les retrouveras dans ton assiette. J'ai perdu mes houstons. Ah ça c'est plutôt con. J'ai perdu mes belles gambettes et tes vieilles chaussettes. J'ai perdu mon corps entier. Ça va comme ça, tu nous fais chier. Faut-il que j'en croie mes yeux, mon vieux? Sommes-nous les seuls survivants vivants? Regarde, du bec du rapace dépasse le doigt d'une main. L'angle d'un chien, c'est celle de mon gendre Jaco, qui a laissé sa peau, pas de peau. Au doigt, c'est l'alliance. Je pense qu'il faut la rendre à sa petite femme chérie. Pardi. Ma pauvre Adèle, la voilà veuve de guerre. De mon délange bleu, le repos du guerrier. Fouillez vos poches un peu et passez la monnaie. Rendez fou, vous êtes cerné. Pour vous, la guerre est terminée. Le repos du guerrier, c'est pour les vainqueurs. Pas de trou du cul pour les vaincus. Ils ont raison, c'est les vainqueurs qui ont le pognon. Remballez vos roustons et pas de bagarre dans mon boxon. À l'école communale, les crayons, les taille-crayons, les gommes, les ardoises,
portait l'inscription « Made in Germany ». Ils étaient là, les fabricants, les Germains, les Allemands. J'ai pris de l'embonpoint, j'ai un bide de dictateur argentin. La branche plie sous moi, faut que je perde du poids. Je me présente, je suis le maire, sans vous le village serait désert. Bienvenue aux remplaçants des hommes qui sont dans les camps. Nous sommes les conquérants, c'est nous les plus beaux, les plus grands. On va s'installer gentiment, peloter les filles et les mamans. C'est vrai qu'ils ont pas l'air méchants. Leur uniforme est aguichon. Il y a pas de raison d'être hostile devant ces hommes beaux et virils. Tous les hommes prisonniers, nous venir les remplacer. Quartier libre à mes soldats pour la récré après les combats. Notre correction est légendaire. Nous ne vous ferons pas des misères. Bonjour tout le monde, c'est le facteur. Je vois que ça s'amuse à la bonheur. J'apporte un petit paquet expédié d'accord de prisonnier. Toi, qu'est-ce que c'est que ça? Une main coupée? Une bague au doigt? Petite-lui, chérie, je t'apprends une triste nouvelle. Notre cher gendre Jacquot est mort en héros. Devant la main coupée n'est pas de haut le cœur. Donne-la à Adèle, qu'elle la presse sur son cœur. Quel malheur, mon Dieu! Ça va, Adèle. Arrête de pleurnicher. Démarre comme Jacquot, tu vas retrouver. Je sais que tu m'es fidèle, c'est pour ça que je tiens le coup. Avec un poche, tu ne tireras jamais un coup. Je t'embrasse, signé Fernand. Ah là là, la guerre, grosse malheur. Prost, Adèle. Hey, Führer! Je suis le maquiseur, ne suis pas là par hasard. Elle est magique, ma pétoire, transforme tout en écumoire. Le terroriste a bien chanté, mais Agenzon va s'arrêter. Il regendera dans la baignoire. Pendant son interrogatoire. Au cours duquel le baryton braiera le nom de ses compagnons. Ah, j'aime pas l'eau. L'eau, l'eau, l'eau. Arrêtez, je dirai tout. Glou, glou, glou. Connais des copains. Pain, pain, pain. Ils se cachent dans les bois. Bois, bois, bois. Ils ont des bazookas. Ka, ka, ka. J'ai résisté longtemps. Yeah. Je suis pas mécontent. Nous sommes les torsionnaires. Oh. Je suis le torsionneux. 20 fois la tête sous l'eau, ça m'a donné soif. Colossale organisation, champagne pour tout le monde. Champagne, veuve Jean Moulin. Qui t'a donné tout ça? C'est les messieurs qui arrivent là-bas, j'ai des chewing-gums, des cigarettes. Les messieurs qui arrivent là-bas, c'est des méchants des USA. Tirons-nous vite à Berlin, ici c'est plutôt malsain. Schnell, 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 dites au revoir aux demoiselles. Il est beau dans son costume blanc, mais le blanc c'est salissant et surtout faut pas chier dedans.
Au revoir, bon voyage. Mes amitiés à Monsieur Hitler. Et à Madame. Oh. Merci d'être venu nous sortir du malade. Ils vont nous taper dans les biches. Ah, voici. Qu'ils étaient grands, qu'ils étaient riches, qu'ils sentaient bon le tabac blond virginien. Oh, mes beaux Américains! Les Allemands, nous étions les paillasses. C'est pour cela qu'on nous rase la tignasse. Je suis un résistant de haute coiffure. J'ai la lame de ciseaux durs. Après les Allemands, on se tape les ricains. Mais c'est pas pour ça qu'on est des putains. Suis héros des coupards de tif. Je donne des gifles quand ça se rebute. Alors Louise, t'es bientôt prête? J'ai des chewing-gums, des cigarettes. J'arrive, je me fais faire une beauté. On pourra jouer à pif paf pif sans être gêné par mes tifs. On a tendu, c'est une bavure. Ce FFI coiffeur est une ordure. Quel bonheur de rentrer au pays, de retrouver les tous les petites amies. Mais aujourd'hui, peuvent préparer leurs fesses. Les mâles sont là et leur queue à la messe. Ciel, mon mari, depuis le temps qu'il est parti, je débarque ici sans préavis. Oh, je veux encore changer de zizi. Oh là là, c'est pas une vie. Te plains-tu? Ton mari est revenu. Moi, je n'ai pas cette chance. Mon homme est mort pour la France. Paré de mon écharpe tricolore, que spécialement pour vous j'arbore. Je vous souhaite la bienvenue. Bienvenue! Bien content que vous soyez revenus. Oh, mon amour fidèle, j'avais oublié que t'étais si belle. C'était pas la peine de te couper les cheveux pour faire valoir tes beaux yeux. Ça y est, la guerre est finie. Allons vite nous mettre au lit. Je suis seule ce soir avec ma mère. Je suis seule ce soir, c'est mon destin. La guerre est finie. On compte les morts, mais pas les verres qu'on boit pour fêter ça. À la santé des survivants. C'est bon d'être survivant. Mesdames, mesdemoiselles, messieurs, aujourd'hui est inauguré le monument à la gloire du héros, l'enfant du pays, le regretté Jaco. À la guerre, on la gagne ou on la perd. Celui qui gagne, c'est le vainqueur. Celui qui perd, c'est le vaincu. Je n'ai pas le cœur à la fête.
Vous me croirez si vous voulez. Eh bien, ça m'est arrivé. Oh, mon mari, spectre, fantôme ou zombie, allez, raconte comment tu peux être mort et vivant. Vous me croirez si vous voulez. Eh bien, ça m'est arrivé. J'attendais dans ma tranchée que le clairon sonne la charge. À ce moment-là passe le serpate, me tend un seau de picrate. Allez mon gars, avant le casse-pipe, tu me bois ça, c'est les constipes. J'empoignais le seau aussi sec, j'ai carrément tout bu cul sec. Et ça n'explique pas comment tu peux être mort et vivant. Vous me croirez si vous voulez, j'étais rond, j'étais givré. Dans le feu et la mitraille, debout sur le champ de bataille, les colliers à bascule qui balancent et qui ondulent, je zigzague, je titube, puis je me suis étalé comme une bouse sur un pré. Après cela, ce fut le trou noir et j'ai dormi comme un loir. Oh là là, quel courage de faire une sieste en plein carnage. Mais ça n'explique pas comment être mort et vivant. Vous me croirez si vous voulez. Après la bataille, je gisais au milieu des Maccabées qui étaient en train de faisander. Pour tout le monde, j'étais mort alors que je n'étais vivre mort. Croirez si vous voulez, mais mon histoire n'est pas terminée. Sur le terrain, j'ai perdu ma main. J'étais si bourré que je me rappelle de rien. Jaco, mon héros, ta main, je l'ai dans mon sac à main. Je sais qu'il existe la colle machin qui colle le fer. Pleure pas, gros bêta. Le Tempé n'est qu'un entre-deux-guerres. Bientôt, tu verras, durant la prochaine, tu vas la remplir à nouveau, ta bedaine. Tiens, allez, bois un petit coup de champ, ça va te faire du bien. Ok, c'est bon, ok, c'est bon. Ok, elle est belle, ma colombe de la guerre. Qu'elle est belle.